Вунӑ ҫул каялла Чӑваш Енре пӗртен-пӗр шырав отрячӗ пулнӑ. Хастар ҫамрӑксем ҫулсерен йышланса пынӑ. Вӗсен хӑйсен вӗренекенӗсем ҫак юхӑма кӗрсе пыракансем нумайланнӑ. Халӗ вара республикӑра 49 шырав отрячӗ, вӗсенче шкул ачисем те йышлӑ тӑраҫҫӗ. Шӑпӑрлансем аслисемпе пӗрлех археологи шыравӗсене, экспедицисене ҫӳреҫҫӗ. Шырав отрячӗсем тӑрӑшнипе «Астӑвӑм кӗнеки» кун ҫути курнӑ. Унта 20 пин ытла паттӑр ятне кӗртнӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксен шӑпине тишкерсе ҫак кӗнекене анлӑлатнӑ. Унта 1000 ҫурӑ ентеш хушамачӗ хушӑннӑ. Студентсем чунне парса шырав ӗҫӗпе хӑйсене пурнӑҫне ҫыхӑнтарса хӑйсен профессипе малалла аталанса пыни пире савӑнтарать. Ҫав шутрах ӗнтӗ ҫак патриотла ӗҫсем туни пӗтӗм халӑха пӗрлешме май парать. Эп шанатӑп, ҫак вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн пирӗн студентсем, паянхи студентсем хӑйсен профессине алла илсе шкула кайса ачасене паллах ҫӗнӗ ӗҫсем тума, ҫӗнӗ патриотла хӑйне туйма майсем туса параҫҫӗ тесе шанатӑп. Шкул музейӗсен ӗҫӗ-хӗлне ҫӗнетессипе тӗллевлӗ вӑй хураҫҫӗ вӗрентӳ учрежденийӗсем. Совет саманинче йӗркеленӗ музейсенче ют чӗлхе, литература класӗсем йӗркеленӗ пулнӑ. Ҫапах та ӗлӗкхи пысӑк пӳлӗмсене каялла тавӑрассипе эпир малалла ӗҫлетпӗр. Шкул ачисем хӑйсем те ку енӗпе вӑй хума пуҫласан вӗсем пӗчӗкренех хӑйсен тавралӑх историне пӗлсе Тӑван ҫӗршыва юратса ӳсӗҫ, терӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Кадетсен юхӑмӗ те республикӑра вӑйлӑ аталанса пынине палӑртрӗҫ координаци канашлӑвӗнче. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра тӑватӑ кадет шкулӗ, 215 кадет класӗ шутланать. Ҫак юхӑмра ултӑ пин ытла ҫамрӑк. Республика Пуҫлӑхӗ ертсе пыракан патриотла воспитани парассипе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗнче Росгварди сӗнӗвӗпе Шупашкарти 14-мӗш тата 65-мӗш шкулсенче кадет класӗсем уҫма палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳ пуйӑсӗ, салтак ҫырӑвӗ, асӑну ҫурти тата ытти пуҫару анлӑ иртрӗҫ республикӑра. Вӗсене пур енлӗн ҫутатма тӑрӑшатпӑр. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче паттӑрсене халалланӑ кӑларӑмсем хатӗрлетпӗр, терӗ Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн, информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин.